Sawv ntsug a. Mej tas koj os. Tas koj os. Saib lub twg los lawm. Tsuas yog tau peb cov ntsej muag rau nuav xwb. Tib co khwv ib vam npis. Phob le koj mos, le koj mos, le koj mos hab phim ob tug, le koj mos. Txiv kub lub tsis le los? Tsis le tsis pum qhov zoo nraug lawm. Es tsis tsis paub tib neeg. Nyob zoo lawm cov phooj ywg, hnub no peb cov phooj ywg dab ntxwg txiv tub tuaj nqa ntsis tsho thab ham ntawm kuv yawm npawg Pob Zeb Xyooj nyob Pob Zeb Tsuv na. Ib yawg vauv, yog kuv muab hu ces hu ua vauv lawm, tab sis mas yog hu ua tij los yeej tau ib yam yam yog peb cov ntxhais Hmoob Thoj na. Yawg npawg Xub Thoj nyob peb zog no tus ntxhais, nws kuj hlub txug peb cov phooj ywg txiv tub ua li has nyam laij ua si hab. Tej tug tsis laij los nws kuj tsis muaj tsho hnav ua laj ua teb los tej ces nws kuj hlub txug peb txhua leej txhua tug. Nws kuj yuav tau ntsis tsho thab ham rau peb hnav, hlais nplej laj los ua laj ua teb hab, coj mus laij ua tshav zoov ua si tej ua yawg vauv no tsaug ntau. Hab koj ua tij kom mej tsev neeg ntsib kev nyob qab nyob zoo. Peb tuaj nuav yog tab tom tuaj muab ntsis tsho faib rau peb hab yuav muab thaij ib thaj dluab rau yawg npawg, tus kuv tsis paub tas yawg npawg muab hu li cas yom, tab sis mas yawg vauv nyob tim Meskas hab tus tij tid saib na. Peb tuaj tsib leeg lawm, tshuav ob peb leeg hab. Tej tug ces lub caij no ces nyuam qhuav ua laj ces tej tug ces twb tsis tau lug tsev, tej tug ces tseem ntaus nplej los. Tsis mag os. Pem toj ces lawv twb ua ib tug pas khaum, ces tus pas khaum ko ces mus rau yog saum toj tav tej, ces sab maum rau hauv yog sab maum hauv, ces qhov sab maum ko hauv. Thaum ib tau peb caum, peb mus caum ib npag ces thaum ib peb mus caum ko ces lawv caum luaj cov teb ko ces nab nis rau hauv txheeb kuv maj caum los kuv pom, ces los ib thib pom kuv nyob pem lub sab no pom ntawd, ces maj ob peb rov mus ces kuv tsis pom txoj kev tau ces kuv rov mus ces kuv ntxog ko na caum los kuv rov pom, pom kuv cia li mus lav aub plaws, maj thib peb kuv rov mus dhia los ncaim tau txhaj lawm los kuv xaiv ib nkaus nws tais tais dam tas, dhia ko los tej los aub muab tom ntawd. Mas yog npua teb nej mus tsa mas ib puas yom, tawm los mas nws tsis yog tawm ntawm qhov wb hais no na. Yog npua teb nws los nws nyiam nyiam hla tom npam xim teb na, tib ntu ntawm qhov kuv peb mus teb ntiav tau tau plaws yom. Es hauv pob thaj liaj lub koj hab txoj kev koj tuaj yom, no plaws tshua tshua txoj kev no mab pes pem toj kuv twb khom ob tug pas cav qhuav ko ces peb hla txug. Yog hais yog pom kuv qhov, yog tias qhov kuv tuaj kauv mas, yog qhov tuaj kauv mas nyob qhov nyob ntxhab hauv ne ces koj tsis mus ces mus tsis nyob hauv kev os. Kuv nyob hnub nyob pem lub lawj, pem lub lawj muaj ib lub puag tswm lub mus txiv tawb pov rau pem. Lub ko yog kuv lub, kuv tau kauv lub ko, kuv lub mas txiv dab dawb nais, yog nais nkawd muab khuam ko. Xub kuv pais nais, kuv cov nais mus pom khoob phav. Tab sis mas yog kauv ces los ces pem kuv ces rov los tawm ntawm qhov nais nyob ntawm kev sib tshuam ces peb txiv, peb mus txog ntua ces dab neeg mus tso aub peb los pem ko los xa nas los ces suav wb ces kuv muab suav cov ko. Peb pais lub qab na, wb tas neev npua dhau lawm, ob yawg los tsis paub teb chaws, ob yawg los sib, ob yawg sib qw sib qw, ob yawg. Tuaj nyob nqaa ntsis tsho, tuaj nyob nqaa ntsis tsho. Yawm npawg pais xauj laj hab no ces nyob thaam pem txug kev pais laij ua si phooj ywg ne. Thaam pem txug kev pais caum kauv caum npua xwb. Lom zem kawg pab nuav. Sib thaam txug qhov yuav aub na, cov aub es yuav online na yom, puab cav cav txug 7-8 lab coj lug txug tub tsis npaum yug cov aub es nyob hauv yug tsev yug coj pes caum caum na. Puab qhuas npaum ub npaum no, tej tug yuav lug txug luab caum yeej caum hab na, tab sis mas tej tug tais npua yom, tej tug tais npua lawm, tej tug caum los caum tsis nom pov khawv, caum tub tsis npaum yug cov na kws nyob nyob hauv tsev yug caum caum hab. Aub ces peb yuav yuav mus ntau tug lawm hab, yeej yug yuav yuav yug yeej paub na. Tseem ceeb yog yug yuav ib tug aub ces koj muaj cov kwv tij hab cov phooj ywg khov, es phooj ywg zoo nyob ua zej ua zog es koom lub zog kws tsob khoom kws koj yuav aub ces koj noog koj cov phooj ywg yom. Ces qhov ni qhov maj tab tham na, koj cov kwv tij nyob huv koj cov phooj ywg ces koj noog qhov ni ces qhov ni qhov tseem ceeb tshaj qhov kws koj noog puab qhuas xab nas has huv xov tooj na. Coj lug txug yog tas neev npua nyob hov, neev npua hu los npua kauv, tsaug koj coj mus txug yog tas tsis txawj taug li ces xa los rov qaab xwb. Xa los rov qaab xwb, yog tas mus txug es tus thaub has mas thaub tsuas tas tsis pub coj npoj los, coj tib tug ko mus sim yog tas tsis taug tsis caum los ces xa rov qaab xwb, peb hnub ces tsis caum tsis taug ces xa rov qaab, 8 lab no xwb ces. Twb no lab ib tab sis kuv tas xa khiv tuaj xa khiv twb sib tuaj, kuv tas puab muab cov khiv nws tiv npua tiaj mas, cov ko yog rau kuv kwv cov ko xwb ces koj puas saib xwb, saib ces tso koj saib xwb. Tso tag saib kuv tas yog li tus nqe ces yeej li ko li, tus nqe 8 lab, tsis nyam ces xa tuaj xwb, ib lub hli na, peb xyoos ntau xwb. Ntxim kuv tas kuv yuav muab tus kaug ntxim, ntxim kaug ces kaug dleb paug xwb, nplawg cub ncab xwb, cov aub yees yees os. Aub yees kuv twb pog pog. Zoo nkaus txeeg cev ib nyuag xim ib nyuag txawv los. Txeeg cev khw los. Muab Mes Kas yuav rau puab. Puab laij laij muab Mes Kas los puab li muab Mes Kas ces khub puab hnav. Puab yeej xa puab li tuaj Hmoob, Hmoob yuav tuaj. Li koj mov, puab tus nyob koj mov, yus koj mov. Ntshe nuav los mej ntshe tom qhov tag tod. Mej cov qe taub tuaj ntsag nuav cov sab, es cov sab es cov qe tuaj es pem nuav. Thaij koj los thaij tom qhov tag hov mas. Thaij qhov tag, qhov ni koj thaij tau peb qe taub. Pom, mus txog meb nyob tom nuav mas meb qe zog na. Video los, los. Cov mej tseem muaj tab nas this hab yom. Cov mej tseem muaj mej lub xov tooj tab nas this hab. Kuv tsis paub los ib ntsawj ib ntsawj xwb. Twb nyem zoo los tseem tso. Saib tus no. Tab nas this ntev ntev lub nib na. Yuav pom lub ntau heev yom. Nyab zoo os. Neb has lus tag ces kuv. Mej suav dlawg tas ua tsaug no mas. Ob peb yawm, ob yawm ces tsis tuaj ces xav xav tag lawm. Pab cov fua nij lug na.